Adame. Adame, ty papáš zmrzlinu. Táto. No, no. Ty jajáš. Wow. Je to mňam, Adame? Je to mňam zmrzlina? Ty jsi takový flirtovník. I ate all my ice creams. Ha, ha, ha. Teď Sárinka. Tak jak pak vám to chutná? Jaskovi voci. To je ice cream monster. Celý špinavý. Tak co jsi měla, Sári? Ice cream. A jaký? Chocolate. Ten nemáš ráda, veď? Jo. Jo, opravdu? Jo. Co máš ještě ráda? Blueberry. Blueberry ice cream. How about ketchup ice cream? Spider ice cream. A co špenátovou zmrzlinu? I know a great one. Mommy, do you like giraffe ice cream? Do you like bird ice cream? Aha. A co takhle blátovou zmrzlinu? Do you like mud ice cream? I love mud pies. Little Miss Muffet sit on her tuffets, eating her muffins. Little Miss Muffet